Tini tangsalo bwrwijugo samono Horidoyal parao khungchitham nukhungni BJP yaksi bodol yakarwi Tipra Mothani bana romphaikha. A salo bodol hamani loge loge Masimolni risumbo bakjakha. Chini tini naroi okra Tipra Motha Dholai district ni sodosyo tai Samno block committee ni, Samno sub zonal ni chairman, borok gwnang Sir Ratan Tripura, bono lamsokrwi lanai. Phaidi chwng pal khai khorang tisa lanai. Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Thansa Motha long live! Long live, long live! BJP CPM yakarwi phainai Tipra Motha rok khabai khobai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! BJP CPM yakarwi phainai rokno Tipra Motha rok khabai khobai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM BJP yakarwi phainai Tipra Motha rok khabai khobai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Thansa Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Hani Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha. Ayuk lokthung. Chwng nijera rang tisalaiye je na, para kaisa kaisa to kom khlaio. Chwng phaidi nijera bo collection khlaiwi chwng kaisa bangnai hi, chwng bo Komol bai roni. Imi kintu patla ekdom. Rang kwrwi jaba chini simito khobota ba, nijera payment sing khlaiba. Obono patla wngkha na obono bwkha taka di je, chwng age mama le rwja mankha, tabukhe patla mankha, thik ase? Karon chwng oboni pore Greater Tripura mana nangnai, Greater Tripura manklai chwng ekdom protyeki nuk kaisa kaisa se rwna chesta khlainai. Bwkhang pherok di yang hai. 49 block committee ni soho sobhapoti Mwchang Bihari Bishnok, aro manja phaijak block committee ni sompadok Mwchang Doroson Tripura, manja phaijak block committee ni cashier Mwchang Namjit Tripura, ebong manja phaijak district committee ni member Mwchang Doboram Ruaja, Doboram, no. Sorry, Dhonoram Tripura, bono bar bar bhul khaijak. Tripura Mothano hamjagwi phainai takhuk bukhukrokno ang khabai khubai ani hamjakma janawi ang kisisa kok sana chesta khlainai. Takhurok bukhuk prai 10 mas wngkha, tini bai 10 mas wngnai. Ang ei elaka no jodi sai mano, ang ADC election o bwchajak. ADC election ni prochar khlainani phaiwi March mas wngkha khub sombhoboto. I thik jaga phaiwi ang bibhinno bhabe akroshmulok ano meeting banchal khlainani chesta khlaijak. Tothapi ang meeting khlai thangkha. Aiphiro ang sai thango je takhurok bukhurok Tripura rajyoni ADC sarkar poriborton wng tongo. Nwng joto biswas wngdi, chwng thansa wngdi, ADC sarkar poriborton wngnai kha. I 49 o phaiya babo, sara Tripura je ADC sarkar gothon khlai tongo. Thik opti khlaiwi, ang je samani kok, sotti pholo pholo wngkha, bastob wngkha, 18ta ADC do seat mangwi. Goto Shonibar ni je osustho tongmani, ekdom bisna se. Ani nok kori ekdom khola no, nao joto sai mano, Doctor Naresh Tripura, bo thwi thangmani, o nogo thangwi o kwthwi se ang songya, ang bo bisna khajak, longjak, tabuk bo ani kisa kulum kasai tongo, je sorry. Phainai 2026 o delimitation khaijaknai, ain songsodhon khaijaknai. Mane, chwng tabuk bortomane bwswk tong? 100 jona chwng 31% hiyo. Chwng tabuk 31% tongmani. Jodi ba 2026 o abar delimitation khaijaka, adom sumarini onujayoi jeta delimitation khaijaka wngkha aphani chwng o 31 ni hoito 20, hoito 16 o phaiba thangnai. Jokhon chwng chini minority chwng komwi thangnai, aphuni klai chwng aro Bidhan Sabha prarthi rwna nangya. Somosto jaga tini Bidhan Sabha ain pass.